Ik ben heel blij dat ik dit project vandaag kan presenteren. Het is een project in samenwerking met Monumentenfonds. En we zijn ongeveer al een heel wat jaren erg mee bezig. Het is zo dat dit project is begonnen vanuit een vraag om monumenten en de binnenstad te verbeteren. En dit is eigenlijk de eerste uitwerking daarvan. Het is een monument wat eigenlijk ontstaan is, hè, als hoofdkantoor van de olieraffinaderij. En dat is nu gebruikt als kantoor, maar daar zit dus een hele geschiedenis aan vast. Dit hele terrein waar we nu staan was een hele grote olieraffinaderij. Samen met die van San Niklaas was Aruba dus de grootste olieproducent van de wereld tijdens de Tweede Wereldoorlog. En ja, omdat dat soort verhalen heel belangrijk zijn voor mensen, voor jongeren, maar ook voor ouderen en ook zelfs voor toeristen, heel interessant, hebben we dit project geïnitieerd. Wat jullie zien hier is een aantal ventielen van de raffinaderij, die dus gebruikt werden op dit terrein. En er is verderop ook een installatie met oliepijplijnen die een projectie op het pand geven met zeg maar de werknemers van destijds. Als je deze straks aanraakt, hoor je de geluiden van destijds, van de raffinaderij, van de mensen in de kantoren. En ja, wij hopen en denken dat mensen daardoor geïnspireerd raken. En dat Aruba meer te bieden heeft dan alleen maar het strand. Nos ta hopi orguyoso cu nos por presenta e prome fase di nos proyecto di Eagle History Tour. Ta un dia special, door cu awe ta dia 16 di februari y precies 82 aña pasa Aruba a wordo ataca den cuadro di Dos Guera Mundial. Door cu Aruba ta produciendo hopi, hopi di fuel pa Allied Forces. Anto, ja, esaki a haya su efecto riba Aruba, riba mundo. E refineria cu a produci basta di fuel, nos tin dos. Anto, tur sa di Lago refineria, pero esun di Eagle ta un tiki lubida. Anto, ta 6 aña pasa, nos a cuminsa cu un proyecto hunto cu studiantenan di Hogeschool Rotterdam pa enfoca mas riba e refineria aki, locual cu ta resta, locual cu ta visibel y locations cu ta hopi importante pa historia. Anto, tur esey a culmina pa nos presenta un audio tour cu tur hende por sigui den cuater lenga, ta Nederlands, Papiamento, Ingles y Spaño, pa siña un tiki mas di nos historia. Cual ta interesante pa nos mes hende aki na Aruba, pero tambe pa nos bishitantenan, pa turistanan. E di dos cos cu nos a cuminsa desaroya, cu nos a presenta awe, ta un obra di arte, un light object, aki na e oficina di DRH, cu ta e main office di Eagle Refinery den e tempo ey. Anto, despues di awe, nos ta spera cu nos por sigui cu hopi mas proyecto den cuadro di Eagle Refinery, di Eagle History Tour, y nos lo presenta durante e aña aki.